Dicen que para tocar el cielo hay que nacer en la altura, en la roca más alta, cerquita a Dios. Dicen que somos el hogar donde el sol descansa. La verdad es que aquí la luz nunca se apaga. Ser huancabelicano no es solo pertenecer a un lugar, es ser guardián de un legado que el mundo recién comienza a comprender. Huancavelica es historia y poder. Es el rugido de la hidroeléctrica del Mantaro, el corazón de la energía que ilumina el Perú. Si el país brilla, es porque nosotros latimos. Es la herencia de nuestras minas, desde la legendaria Santa Bárbara, la joya de la corona que despertó un continente, hasta los metales que hoy son el alma de la tecnología del planeta. Huancavelica es riqueza y tradición, donde los 4 barrios encienden la fiesta mayor, donde el látigo del caporal se rinde a la sensualidad de la María Rosa, y el acero de los danzantes de tijeras se funde con la picardía del Quixcamacho. Es la Cobamba, cuna de la Navidad despertando al mundo con su Pascua. Es la torre humana de los negritos de Castro Virreina. Es el canto de Churcampa en su jarmenja que talla el alma en sus mates burilados. De Sangara es unida en un solo Ichacuchuy, y el grito de Guaitara que estalla en carnavales. Es el Santiago de Tayacaja, haciendo vibrar el suelo. Huancavelica es raíz, eternidad. Son más de 600 variedades de papas nativas entregadas al mundo. Es la nobleza de Acobamba donde el maíz guarda el secreto de la vida. Es el misterio de Tayacaja donde el bosque nublado de Amaru protege nuestro café de altura. Es el aroma del cacao y la frescura de la palta de Churcampa, Guaitará y Castro Virreina. Es la elegancia de nuestras vicuñas y la delicadeza de la fibra de nuestras alpacas. Es la sangre de nuestras montañas que riegan el desierto. Y cuando el mundo brinda con un pisco de Ica, está bebiendo el alma de Huancavelica. Huancavelica estación. Es el tren macho, esa leyenda viva que nos enseña que no hay abismo que no se pueda cruzar, ni altura que no podamos conquistar. ¡Marca Huancavelica! Orgullo que certifica nuestra historia, que conquista el futuro.